Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmu salihat. Alladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu yang bersyukur. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Rabbana, taqabbal minna, innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina, innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-17 dalam ayat dan hikmah surah Al-Furqan. Di mana dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, insyaallah kita akan mengupas isi kandungan terakhir dari surah Al-Furqan, di mana di dalam ayat-ayat terakhir di dalam surah Al-Furqan, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang sifat ibadur rahman, hamba-hamba Allah. Hamba-hamba Allah yang bersifat Maha Pemurah. Dan insyaallah kita akan bahas tentang ayat-ayat ini dalam beberapa pertemuan, memperincikan tentang sifat-sifat ibadur rahman yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam akhir surah Al-Furqan. Dan seperti biasa, sebelum kita mulakan majlis ilmu ini, saya nak ingatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk sediakan nota tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok pada ayat-ayat yang kita pelajari dan juga ayat-ayat lain yang mungkin berkaitan dengan apa yang akan kita bahas. Juga seperti biasa, jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan, ada apa-apa soalan berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau boleh juga buka mikrofon dan terus bertanya berkaitan dengan perkara yang tengah kita pelajari. Boleh kita mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang akan kita pelajari, ayat yang akan kita kupas, ayat yang akan kita pelajari kandungan pengajaran dan hikmahnya adalah ayat yang ke-63 sehingga ayat yang ke-67 dari surah Al-Furqan. Seperti yang telah kita pelajari, surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, yaitu surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Di dalam mushaf Al-Quran ia boleh kita jumpai pada susunan yang ke-25. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah mengambil peringatan, mengambil pengajaran dari Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan sebagai pembeza antara keingkaran dan keimanan, sebagai pembeza antara kekufuran dan keimanan, sebagai pembeza antara kederhakaan
dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di bahagian akhir surah Al-Furqan, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada kita tentang sifat ibadur rahman. Sifat yang mesti ada pada kita, sifat yang mesti ada pada diri orang-orang yang beriman. Sehingga kita perlu ambil berat apa yang Allah Subhanahu wa taala perincikan sifat-sifatnya di dalam ayat-ayat terakhir dari surah Al-Furqan ini. Dan jika kita perhatikan sifat-sifat hamba Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pemurah, sifat-sifat hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih ini akan terhimpun di dalamnya perkara-perkara yang berkaitan dengan akidah, perkara-perkara yang berkaitan dengan ibadah, dan perkara-perkara yang berkaitan dengan akhlak. Dan justru Allah Subhanahu wa taala mulakan perkara yang menjadi sifat utama bagi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala dengan menyebutkan tentang akhlak. Kita baca ayat-ayat ini dan kita tengok bagaimana kupasan yang disampaikan, yang diberikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Ini ayat yang akan kita pelajari, ayat 63 sehingga ayat yang ke-67. Pada ayat yang ke-63, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Wa ibadur rahman, dan hamba-hamba Allah Ar-Rahman. Perkataan wa di permulaan ayat ini bermaksud dan, perkataan ibad bermaksud hamba-hamba. Perkataan ibad adalah bentuk jamak, bentuk plural dari perkataan abd. Jika kita tukar perkataan ini kepada perkataan abd, maka ia akan menjadi Abdurrahman, hamba kepada Ar-Rahman, Allah yang Maha Pemurah. Ibadur Rahman berarti hamba-hamba kepada Allah, hamba-hamba kepada Allah, Allah yang memiliki sifat, Allah yang memiliki nama Ar-Rahman. Ar-Rahman adalah satu di antara nama Allah yang mulia, satu di antara nama Allah yang indah, satu di antara nama Allah yang tidak layak untuk digunakan sebagai nama sesiapapun selain Allah Subhanahu wa taala. Kerana hanya Allah Subhanahu wa taala yang layak untuk memiliki nama Ar-Rahman. Kerana Allah Subhanahu wa taala satu-satunya yang layak untuk mendapatkan gelar Ar-Rahman. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita surah Ar-Rahman yang dimulakan dengan nama, ya, di antara nama-nama yang mulia bagi Allah Subhanahu wa taala. Di dalam bismillah kita jumpai juga perkataan Ar-Rahman. Di dalam surah Al-Fatihah, selain pada bismillah, Allah Subhanahu wa taala pun sebutkan lagi pada ayat selepasnya, Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim. Allah ulang-ulang perkataan Ar-Rahman. Allah Subhanahu wa taala banyak sebutkan kepada kita di dalam Al-Quran, khususnya pada surah-surah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Mekah, dan surah Al-Furqan ini masuk di antara surah-surah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Mekah. Kerana ia masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, banyak kita jumpai Allah Subhanahu wa taala sebutkan nama Ar-Rahman. Kita dah pun mempelajari bahawa di antara apa yang diingkari oleh orang-orang musyrik pada ketika itu adalah nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman. Mereka rasa pelik, mereka hairan kenapa Muhammad menyeru mereka untuk menghambakan diri kepada Ar-Rahman. Mereka menyangka bahawa lain nama, lain Tuhan. Satu ketika Rasulullah menyeru mereka untuk menghambakan diri kepada Allah, di hari yang lain mereka mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyeru mereka untuk menghambakan diri kepada Ar-Rahman.
Mereka rasa pelik, kenapa satu hari Muhammad menyeru kita untuk menyembah Allah, di hari yang lain dia suruh kita untuk menyembah Ar-Rahman. Mereka tak sedar, mereka tak tahu, mereka jahil bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah Maha Esa, dan Allah Subhanahu wa taala memiliki banyak nama-nama yang indah. Nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang kita gunakan untuk menyeru Allah Subhanahu wa taala dalam doa-doa kita. Nama-nama yang indah, yang dari nama-nama tersebut kita mengenal sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang mulia. Nama-nama yang indah, yang dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala kita mempelajari tentang akhlak dan perangai kita sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memilih untuk menyebutkan perkataan Ar-Rahman yang jika kita tukar perkataan Ar-Rahman kepada perkataan Allah, maka hakikat maknanya adalah sama. Wa ibadullah, dan hamba-hamba kepada Allah. Wa ibadur Rahman, dan hamba-hamba kepada Ar-Rahman. Hakikatnya Allah adalah Ar-Rahman. Tapi kenapa Allah Subhanahu wa taala memilih untuk menyebutkan nama Ar-Rahman, tidak menyebutkan perkataan Allah di dalam ayat ini? Di antara pengajarannya tentu bagi kita adalah agar dari nama Allah Subhanahu wa taala yang mulia ini, yaitu Ar-Rahman, kita sebagai hamba-hambanya perlu mengambil pengajaran. Dari nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman ini, kita perlu mengambil akhlak. Kita perlu menjadikan nama Allah Subhanahu wa taala ini sebagai pengajaran yang boleh kita ambil untuk membina akhlak dan kepribadian kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Yang makna tersebut akan terperincikan jika kita membaca sifat-sifat ibadur Rahman yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di akhir surah Al-Furqan ini. Kenapa Allah gunakan perkataan Ar-Rahman, tidak menggunakan perkataan wa ibadu al-aziz, wa ibadu al-jabbar, wa ibadu al-qahhar? Kenapa tidak guna perkataan yang lain? Kenapa Allah pilih untuk menyebutkan nama Ar-Rahman? Kerana dari nama Ar-Rahman kita tahu terkandung rahmah, terkandung kasih sayang, terkandung cinta. Allah cinta kepada hamba-hambanya, hamba-hamba pun cinta kepada Allah, Allah cinta kepada hamba-hambanya, maka hamba-hamba Allah pun saling mencintai satu dengan yang lainnya. Maka jika kita ada apapun permasalahan dengan saudara kita, sesama hamba Allah, ini yang mesti kita letakkan di depan. Dia adalah hamba Allah, Allah adalah Ar-Rahman, Allah yang maha pemurah, Allah yang maha penyayang. Maka kita mesti memiliki sifat kasih sayang kepada sesama hamba Allah Subhanahu wa taala. Wa ibadur Rahman, dan hamba-hamba kepada Ar-Rahman. Alladzina, mereka adalah orang-orang yang. Alladzina, mereka adalah hamba-hamba Allah yang, orang-orang yang yamshuna 'alal ardi hauna, yang diterjemahkan di sini dengan maksud mereka yang berjalan di bumi dengan sopan santun. Perkataan yamshun, betul, makna asal dia adalah berjalan. Orang-orang yang berjalan. Allazina yamshuna, mereka adalah orang-orang yang berjalan. Tetapi perkataan berjalan, berlari, berjalan dengan laju di dalam bahasa Al-Quran sering digunakan untuk maksud amal perbuatan. Maknanya di dalam ayat ini bukan saja menjelaskan tentang keadaan semasa mereka melangkahkan kaki, keadaan semasa mereka berjalan, tapi ia menunjukkan keadaan mereka ketika mereka melakukan amal perbuatan. Sama ada amal perbuatan itu berkaitan dengan berjalan, melangkahkan kaki, atau amal-amal perbuatan yang lain. Dan Allah Subhanahu wa taala sifatkan amal perbuatan mereka
yang di dalam ayat ini diungkapkan dengan lafaz yamshuna 'alal ardi, mereka berjalan di bumi. Haunan yang diterjemahkan dengan maksud sopan santun. Haunan bermaksud ringan. Haunan bermaksud tidak berjalan dengan berat. Nanti kita akan tengok bagaimana Imam Ibnu Katsir berikan kepada kita perincian tentang maksud dari perkataan hauna. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Wa bermaksud dan, idza bermaksud apabila, khatabahumul jahilun. Al-jahilun bermaksud orang-orang yang jahil. Al-jahilun bermaksud orang-orang yang tidak berilmu. Al-jahilun bermaksud orang-orang yang berkelakuan kurang adab. Saya ulangi, al-jahilun bermaksud orang-orang yang jahil. Al-jahilun bermaksud orang-orang yang tidak berilmu. Al-jahiluna bermaksud orang-orang yang kurang adab. Wa idza khatabahumul jahilun. Dan apabila orang-orang jahil berbicara dengan mereka, jika orang-orang jahil berbicara dengan hamba-hamba Ar-Rahman ini, qalu salama, mereka akan mengatakan, hamba-hamba Allah ini akan menjawab soalan orang jahil tersebut, tuduhan orang jahil tersebut, hinaan dan makian orang jahil tersebut dengan salama, dengan perkataan yang selamat dari perkara yang tidak diinginkan. Kita tengok bagaimana Al-Imam Ibnu Katsir berikan kepada kita perincian tentang ayat ini. Beliau mengatakan ini adalah sifat-sifat hamba Allah yang beriman. Sifat ibadillahil mu'minin. Karena perkataan Ar-Rahman di dalam ayat ini maksudnya adalah Allah. Maka mereka adalah hamba-hamba Allah. Kita dah tahu kenapa Allah Subhanahu wa taala sebutkan nama Ar-Rahman di dalam ayat ini, tidak sebutkan nama-nama yang lain, karena di antara pengajarannya adalah Allah Subhanahu wa taala mahu agar hamba-hambanya mengambil dari nama Allah Subhanahu wa taala ini sifat lemah lembut, sifat kasih sayang, sifat rahmat sesama mereka. Seperti yang Allah firmankan di dalam surah Ar-Rahman, Allah berfirman, seperti yang Allah firmankan di dalam surah Muhammad. Allah berfirman, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhammad adalah utusan Allah. Orang-orang yang bersama dengannya, itu orang-orang yang beriman, yang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asyidda'u 'alal kuffar. Mereka keras ketika menghadapi orang-orang yang kafir, orang-orang yang menentang dan memusuhi agama Allah. Ruhama'u bainahum. Tapi mereka saling berkasih sayang, memiliki rahmat sesama mereka, sesama orang-orang yang beriman. Kita tengok sifat pertama bagi ibadur Rahman adalah alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Kita tadi disebutkan di mukadimah bahwa sifat-sifat hamba-hamba Ar-Rahman ini di dalamnya ada sifat-sifat yang berkaitan dengan keimanan, sifat-sifat yang berkaitan dengan ibadah, sifat-sifat yang berkaitan dengan akhlak. Kita tengok Allah Subhanahu wa taala mulakan dengan menyebutkan akhlak. Meskipun dalam realitinya segala sesuatu mesti dibina di atas akidah yang betul. Tapi akidah adalah perkara yang tersembunyi di dalam hati, hubungan antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang zahir bagi manusia yang perlu kita perlihatkan, yang perlu kita zahirkan sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala adalah akhlak kita. Maka Allah sebutkan sifat pertama bagi hamba-hamba Ar-Rahman adalah berkaitan dengan akhlak. Alladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Mereka yang berjalan di bumi dengan sopan santun. Tadi kita sudah sebutkan bahwa perkataan berjalan di dalam Al-Quran sering digunakan untuk maksud melakukan amal perbuatan. Sehingga sopan santun mereka bukan sahaja ketika berjalan,
tapi pada semua amal perbuatan yang mereka lakukan di bumi ini, yaitu dengan tenang dan penuh penghormatan, tanpa keangkuhan, tanpa kesombongan. Dan bukanlah maksudnya mereka berjalan seperti orang sakit dengan berpura-pura lemah dan menunjuk-nunjuk, seakan-akan orang yang tengah khusyuk, seakan-akan orang yang orang yang lemah lembut, tapi maksudnya adalah berjalan dengan menghormati orang lain tanpa keangkuhan, tanpa kesombongan. Berkaitan dengan berjalan dengan lambat, berjalan dengan laju, kita tengok bagaimana Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala kongsikan kepada kita. Beliau mengatakan bahwa bahkan justru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika baginda sallallahu alaihi wasallam berjalan, baginda akan berjalan dengan laju seolah-olah turun dari tempat yang tinggi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang paling khusyuk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Kekhusyuan dan ketundukan kepada Allah Subhanahu wa taala tidak mesti ditambahkan dengan berjalan seakan-akan orang yang tengah sakit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan dengan penuh semangat bagaikan orang yang tengah turun dari tempat yang tinggi. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, dan seolah-olah bumi dilipat untuknya. Ungkapan bumi dilipat untuknya, maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan dari satu tempat ke tempat yang lain dengan sangat laju, seakan-akan bumi dilipat untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika orang memerlukan masa 10 menit untuk berjalan dari sini ke tempat itu, boleh jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya memerlukan masa 5 menit. Itu maksud bumi seakan-akan dilipat untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala juga kongsikan kepada kita bahwa sebahagian salaf, sebahagian generasi awal dahulu, para sahabat, para tabi'in dan para atba' tabi'in, para ulama salaf dahulu tidak suka berjalan dengan lemah lembut dan berpura-pura macam menunjukkan diri sebagai orang yang khusyuk. Sampai pernah diriwayatkan bahwa Umar bin Khattab radhiyallahu an pernah melihat seorang pemuda berjalan dengan perlahan-lahan. Lalu dia dengan ketegasannya, Umar bin Khattab radhiyallahu an bertanya, "Kenapa kamu? Apakah kamu sakit?" Dia menjawab, "Tidak, ya Amirul Mukminin." Lalu Umar ambil rotan dan pukul anak muda tersebut dan memerintahkannya untuk berjalan dengan gagah. Bukan maksud Umar bin Khattab radhiyallahu an mendera pemuda tersebut, ini nak menzahirkan tentang ketegasan yang mesti ada pada diri orang lelaki. Mesti berjalan dengan gagah, tak boleh berjalan macam orang yang tengah sakit atau berjalan seakan-akan menzahirkan bahwa dirinya adalah orang yang sangat khusyuk, orang yang tawadhu, orang yang tengah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Semangat dan kegagahan pemuda mesti dizahirkan seperti yang petunjuk yang disebutkan di dalam riwayat ini daripada Umar bin Khattab radhiyallahu an. Al-Imam Ibnu Katsir kemudian kongsikan kepada kita secara terperinci maksud dari perkataan hauna yang tadi diterjemahkan dengan maksud sopan santun. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan lafaz hauna, perkataan hauna di dalam ayat ini maksudnya adalah tenang dan berwibawa, bukan tergesa-gesa, bukan menunjukkan kesombongan, sebagaimana Rasulullah SAW bersabda berkaitan dengan solat. Sesiapa yang pergi ke masjid, sesiapa yang berjalan menuju solat, maka berjalanlah dengan tenang, berjalanlah dengan wibawa. Tenang maksudnya jangan berlari ketika menuju tempat solat. Berwibawa maksudnya berjalan dengan penuh kekhusyuan, bukan main-main. Ini terkadang tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, realiti yang sangat menyedihkan di dalam keadaan masyarakat kita sekarang adalah terlalu sibuk dengan smartphone-nya.
Bahkan sudah dikumandangkan iqamah. Nak berjalan dari pintu masjid menuju ke barisan solat. Dari pintu masjid menuju ke shaf solat. Berjalan, memanglah dia berjalan dengan tenang, tapi masih disibukkan dengan pon. Bila masa dia nak letak pon tersebut, semasa nak mengucapkan Allahu Akbar, baru dia letak dan Allahu Akbar. Dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh kita untuk berjalan dengan tenang, berjalan dengan berwibawa, di mana pada sebahagian riwayat hadis ini ada tambahan perkataan al-wiqar yang bermaksud berwibawa. Adapun riwayat ini dia hanya menyebutkan perkataan tenang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza ataitumus shalah fala ta'tuha wa antum tas'aun." Jika kamu datang untuk solat, janganlah datang dalam keadaan tergesa-gesa. Datanglah dengan tenang. Wa'tuha wa alaikum as-sakinah. Tadi kita sebutkan pada sebahagian riwayat yang lain ada tambahan perkataan al-waqar ataupun al-wiqar yang bermaksud tenang dan berwibawa. Tidak tergesa-gesa dan berjalan dengan penuh kekhusyuan, ketundukan kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak disibukkan dengan perkara yang lain. Tidak disibukkan dengan bersembang dan berbicara kepada orang lain, tidak disibukkan dengan smartphone, tidak disibukkan dengan perkara lain, melainkan langkah kaki untuk menuju ibadah salat kepada Allah Subhanahu wa taala. Para sahabat bahkan pernah menceritakan kepada kita bahwa mereka biasa bersembang dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berbicara dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berbual mesra dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi apabila nak pergi ke tempat solat, apabila mahu solat, seakan-akan Rasulullah tidak mengenal kami dan seakan-akan kami tidak mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana sekarang semua akan fokus untuk bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir kemudian sebutkan kepada kita bahagian akhir dari ayat yang ke-63, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Wa idza, dan apabila khatabahum, berbicara kepada mereka, al-jahiluna, orang-orang yang jahil. Apabila orang-orang yang jahil berbicara kepada mereka, mengucapkan kata-kata kejahilan kepada mereka, menuduh mereka, menghina mereka, memaki mereka, qalu, mereka akan menjawab salama, dengan selamat, dengan perkataan yang memberikan kepada mereka keselamatan di dunia dan di akhirat. Bukan semua kata-kata yang diucapkan oleh orang jahil perlu dilayan, perlu dibalas, perlu dijawab dengan jawaban yang juga menyakitkan dia. Dia telah menyakiti kita, maka kita pun perlu menyakiti balik dia. Qalu salama, justru mereka jawab dengan salam. Imam Ibnu Katsir mengatakan, yaitu ketika orang jahil berkata kasar kepada mereka, mereka tidak membalas dengan apa yang serupa, membalas dengan kata-kata yang kasar. Meskipun Allah perkenankan orang yang dizalimi boleh membalas kezaliman, orang yang dianiaya boleh membalas perbuatan aniaya, tapi hukumnya adalah boleh. Mana satu yang cantik, mana satu yang mulia? Yang mulia adalah qalu salama, mereka menjawab dengan kedamaian, dengan salam. Mereka memaafkan, mereka melupakan, serta hanya mengatakan yang baik-baik sahaja. Seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bertambah kesabarannya ketika berhadapan dengan orang jahil. Al-Imam Ahmad bahkan meriwayatkan hadis dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nu'man bin Muqarrin Al-Muzani radhiyallahu an, beliau berkata, ada seorang lelaki yang mencaci lelaki lain di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksud dari kisah ini bukan Rasulullah berdiri, kemudian di hadapan dia ada seorang lelaki tengah memaki lelaki yang lain. Maksudnya adalah
ada dua orang lelaki yang tengah bergaduh dan mereka tak sedar bahwa di majlis tersebut ada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu maksud seorang lelaki mencaci lelaki lain di hadapan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu lelaki yang dicaci itu, lelaki yang dihina tersebut menjawab, Alaikassalam. Dia dihina, dia dimaki, dia diburuk-burukkan, dia dipijak marwahnya. Tapi yang terucap dari lelaki tersebut adalah Alaikassalam. Semoga engkau mendapatkan kedamaian. Semoga engkau mendapatkan salam kesejahteraan. Orang hina dia jawab dengan doa. Dia jawab dengan salam, seperti yang disebutkan di dalam ayat yang tengah kita bahas ini. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian bersabda, Amma inna malakan bainakuma yazubu anka, kullama syatamaka hadha, qala lahu bal anta wa anta haqqu bihi, wa idza qulta lahu wa alaikas salam, qal la bal alaik wa anta haqqu bihi. Maksud dari hadis ini, sesungguhnya ada malaikat antara kalian yang menepis caci muka dari kamu, caci maki dari kamu. Artinya, ketika sahabat tadi memaki, menghina, memburukkan sahabat yang lain, maka ada malaikat yang membela dan mempertahankan sahabat yang dimaki ini dengan mengatakan, justru engkau yang layak untuk mendapatkan apa yang engkau hinakan itu. Artinya, jika ada seorang hamba menghina orang lain dengan mengatakan, engkau bodoh, maka akan ada malaikat yang menjawab hinaan tersebut dengan mengatakan, engkau yang layak untuk mendapatkan kata-kata itu. Jika ada orang menghina saudaranya dengan mengatakan, engkau ini tak betul, maka akan ada malaikat yang menjawab dengan mengatakan, engkau yang mengatakan itu yang lebih layak untuk mendapatkan sifat itu. Malaikat tadi akan mengatakan, engkau lebih berhak dengan cacian itu. Tetapi ketika kamu mengatakan, Alaikassalam, Waalaikumsalam, justru mendoakan kebaikan bagi orang yang menghina, justru mendoakan kebaikan bagi orang yang memakinya, malaikat tersebut akan menjawab, tidak, justru engkau yang akan mendapatkan kebaikan, justru engkau yang lebih berhak untuk mendapatkan salam dan kesejahteraan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu obat yang paling baik untuk meredakan hinaan orang lain adalah menjawab dengan baik. Bayangkan jika ada seseorang memaki kita, menghina kita, kita balas dengan memaki dia, maka keadaan akan terus bertambah parah. Tapi jika kita amalkan apa yang dicontohkan oleh sahabat ini, maka yang terjadi adalah dia akan malu untuk menghina kita, sebab kita jawab dengan baik. Kita doakan dia dengan kebaikan. Justru kebaikan tersebut akan didoakan oleh para malaikat untuk kita yang mendapatkannya. Ini diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad dengan sanad yang hasan. Qalu salama, itu yang mereka ucapkan. Mereka mengucapkan salam, mereka mengucapkan kedamaian, mereka mengucapkan perkataan yang selamat. Di antara makna dari salam di dalam ayat ini, selain dari apa yang tadi dah kita sebutkan, adalah Mujahid, murid kepada sahabat Nabi SAW Abdullah bin Abbas, mengatakan, maksudnya adalah berkata dengan benar, berkata dengan baik, berkata dengan benar. Sa'id bin Jubair, maksud dari salam di sini adalah mereka menjawab dengan kata-kata yang baik. Al-Hasan Al-Basri berkata, mereka adalah orang-orang yang bijaksana yang tidak bersikap jahil. Orang bersikap jahil kepadanya, tapi mereka bijak. Tahu bahwa jika kita layan kejahilan tersebut dengan kejahilan yang serupa, maka kita pun sama. Jadi jahil macam dia. Dan jika mereka dijahilkan, ada orang melakukan perbuatan jahil kepadanya, maka mereka akan bersikap sabar,
mereka bersahabat dengan hamba-hamba Allah di siang hari dengan mendengar apa yang dikatakan, memberikan respon yang baik ke atas apa yang dikatakan kepadanya, dan di malam hari mereka bersahabat dengan Allah Subhanahu wa taala. Di dunia berbuat baik kepada manusia, di malam hari tunduk berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa taala seperti yang Allah sebutkan pada ayat selepasnya. Lalu disebutkan bahwa malam hari mereka adalah malam yang terbaik, yaitu seperti yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, walladzina yabituna lirabbihim sujada wa qiyama. Dan mereka di antara sifat hamba-hamba Ar-Rahman adalah yang tekun mengerjakan ibadah kepada Tuhan mereka pada malam hari dengan sujud dan berdiri. Sujud dan berdiri maksudnya adalah mendirikan sholat. Utamanya adalah sholat yang wajib. Sholat yang wajib di malam hari adalah sholat maghrib dan sholat isya. Sesiapa yang sholat maghrib dan sholat isya secara berjamaah di masjid, maka apa yang menjadi amal ibadah utama untuk dilakukan telah dilakukan. Jika dia tambah lagi dengan kebaikan-kebaikan sholat malam, maka akan bertambah lagi kebaikan-kebaikan yang akan didapatkan oleh hamba-hamba Allah tersebut. Yaitu dalam ibadah dan ketaatan kepada Allah, berdiri dan sujud dalam ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Allah firmankan di dalam surah lain, surah Az-Zariyat misalnya, ayat 17, ayat 18, Allah menjelaskan tentang sifat-sifat mereka, para penghuni surga dengan mengatakan, kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Mereka sentiasa mengambil sedikit sahaja masa dari waktu malam untuk mereka tidur. Dan pada waktu akhir malam, sebelum fajar, mereka selalu beristighfar kepada Allah, memohon ampunan. Oleh sebab itu, mereka hamba-hamba Allah Ar-Rahman ini, mereka sentiasa berdoa. وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا. Dan mereka yang berdoa dengan berkata, Rabbana, Tuhan kami, wahai Tuhan kami, isrif anna azab jahannam, sisihkanlah, jauhkanlah dari kami azab jahannam. Inna azabaha kana gharama. Sesungguhnya azab siksanya adalah mengertikan. Artinya azab neraka adalah azab yang sentiasa dan tetap berkekalan. Maknanya kita sentiasa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala jauhkan kita dari azab neraka. Maka ini di antara doa memohon perlindungan kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala lindungi kita dari neraka, agar Allah Subhanahu wa taala jauhkan kita dari azab neraka. Doanya berbunyi, Rabbana srif anna azab jahannam inna azabaha kana gharama. Innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Sesungguhnya neraka jahanam itu adalah tempat penetapan dan tempat tinggal yang amat buruk. Ia adalah seburuk-buruk tempat tinggal dan tempat menetap. Ayat yang terakhir, walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Dan juga mereka, orang-orang yang diridhai oleh Allah itu ialah yang apabila membelanjakan hartanya, tiadalah melampaui batas dan tiada bakhil kedekut. Dan sebaliknya, pembelanjaan mereka adalah betul sederhana di antara kedua cara-cara tersebut. Ketika mereka membelanjakan harta, anfaku, berinfak, membelanjakan harta. Membelanjakan harta untuk diri sendiri, membelanjakan harta untuk ahli keluarga, mereka berada pada pertengahan. Mereka berada pada keadaan yang sederhana. Tidak melampaui batas, tidak bakhil kedekut. Tidak melampaui batas, segala perkara dibelikan untuk ahli keluarga. Segala perkara dimudahkan untuk ahli keluarga. Meskipun perkara tersebut tidak diperlukan
justru membawa kepada banyak kelalaian dan membawa kepada dosa-dosa. Atau kedekut pada perkara-perkara yang penting, pada perkara-perkara yang kita wajib untuk mengeluarkan harta, seperti perkara-perkara yang berkaitan dengan keselamatan, perkara-perkara yang berkaitan dengan kesihatan, perkara-perkara yang berkaitan dengan pendidikan, bahkan yang lebih penting adalah perkara-perkara yang berkaitan dengan agama. Nak membelanjakan harta untuk membawa anak pergi ke majlis ilmu, untuk mengajarkan kepada mereka solat, untuk mengajarkan kepada mereka baca Al-Quran, susah, kedekut. Itu adalah diantara ciri-ciri orang-orang yang tidak akan masuk dalam golongan hamba-hamba Allah Ar-Rahman. Mereka tidak kedekut, mereka tidak juga melampau. Mereka berada di pertengahan. Pada perkara yang wajib, sudah mesti mereka akan tunaikan. Pada perkara-perkara yang memberikan kelapangan dan kemudahan kepada ahli keluarga, mereka berada di pertengahan. Tidak kedekut dan tidak berlebih-lebihan. Yaitu mereka tidak boros dalam pembelanjaan sehingga melebihi keperluan. Dan tidak pula kedekut terhadap keluarga mereka sehingga mengurangkan hak mereka, tetapi bersikap adil, kerana sebaik-baik perkara adalah bersederhana. Iyas bin Muawiyah, seorang tokoh ulama tabi'in, berkata, apa saja yang melebihi perintah Allah adalah berlebihan. Iyas bin Muawiyah menjelaskan tentang konsep berlebihan ini bukan saja pada membelanjakan harta, tapi pada segala perkara yang berkaitan dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Solat kita diperintahkan oleh Allah sesuai dengan kemampuan kita. Jika sudah melampau, maka ia berlebihan. Puasa adalah ibadah yang cantik jika kita lakukan sesuai dengan kemampuan. Jika kita sudah melakukannya menyebabkan diri kita lemah dan menyebabkan diri kita susah untuk melakukan ibadah yang lain, maka ia adalah puasa yang berlebihan. Segala perkara yang berlebihan dari perintah Allah Subhanahu wa taala yang merusak ibadah-ibadah dan ketaatan yang lain, itu adalah berlebihan. Ulama yang lain berkata, berlebihan adalah pembelanjaan harta pada maksiat kepada Allah. Apa sahaja yang kita belanjakan membawa kepada dosa dan kederhakaan kepada Allah, ia adalah perbuatan berlebihan. Sedangkan berkaitan dengan sedekah di jalan Allah, infak di jalan Allah, pembelanjaan di jalan Allah, Al-Hasan Al-Basri mengatakan tidak dianggap berlebihan orang yang mendermakan harta di jalan Allah meskipun dalam jumlah yang banyak. Kita pernah mendengar misalnya Umar bin Khattab radhiyallahu an bersedekah dengan separuh hartanya, separuh uang yang ada padanya, semua disedekahkan di jalan Allah. Tapi ketika ada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, dijumpai bahwa ada manusia yang mendermakan semua hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud dari perkataan Al-Hasan Al-Basri, pembelanjaan di jalan Allah, bersedekah di jalan Allah tidak dianggap berlebihan. Jika kewajiban-kewajiban utama kita untuk diri kita, untuk ahli keluarga kita telah pun tertunaikan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, ini yang boleh saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan di dalam majlis ilmu ini. Semoga ada ilmu, ada manfaat, ada kebaikan yang kita dapatkan, dan seperti biasa, jika ada apa-apa kesilapan, apa-apa kekurangan, wadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikanlah teguran, berikanlah peringatan, sesungguhnya peringatan sentiasa memberikan manfaat bagi orang-orang yang beriman. Terakhir, ada beberapa pengajaran yang kita ambil dari pembahasan tadi. Yang pertama, hamba Allah yang maha pemurah. Mereka tidak angkuh, tidak sombong pada ucapan, sikap, dan perbuatan. Pengajaran yang kedua, hamba Allah yang maha pemurah, tunduk dan taat kepada Allah.
dan berkasih sayang kepada orang lain, berkasih sayang kepada hamba-hamba Allah. Yang ketiga, ibadah yang baik adalah ibadah yang membuat kita memiliki akhlak yang baik. Ibadah yang baik bukan yang menyebabkan kita selalu menangis, bukan yang saja menyebabkan kita selalu tunduk. Ibadah yang baik adalah ibadah yang boleh menjadikan kita manusia yang lebih baik. Ibadah yang sempurna adalah ibadah yang sempurna, mengubah akhlak kita menjadi akhlak yang baik. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Salam. Ustaz. Jazakumullah khair.